Bèl bonswè, manmay. Dézyèm simenn adan Sa ka fèt an péyi-a épi Sandrine Andrivon Milton. Bèl bonswè. Bonswè. Mèsi ankò. Yè nou té kité kò nou, Sandrine, asou nou pa ka fè lansèyman sèlman, mé nou ka fè osi di sosial. Èske lè ou té chwazi métyé-tala, ou té pansé ke sa té ké adan? Pa ditou. An plis, mwen ka fè istwa, donk, mwen té, non, pa ditou, non, mé bon, au fur et à mesure, sa ka fè 30 an mwen ka travay aktyèlman. Sé vré ke o débi karyè mwen, mwen pa té konsa, mwen té éfèktivman pli rijid. Sé la travay-la, sé lékòl-la, épi afòs, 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 ou ka rann ou kont ke, bon, anfas di'w, ou pa ni dé manmay ki toujou ka kouté, ni an pwoblèm, oubyen si ou ka palé épi lé kolèg ki ka di'w, atansyon, tala, véyé tala, tala ni an ti pwoblèm, et cetera. Donk, ou oblijé mété kò'w adan ben-an pou pouvwa édé yo, kwa, paske sé sa osi, en. Sé vré ke lékòl, OK, anlo moun ki di, a wè, lékòl-la pa fèt pou sa, ben wi, lékòl fèt pou sa, aktyèlman, ben la. Zòt ka sèvi de relais, le relais des parents, bien que, effectivement, an ti manmay ka pasé plis tan épi zòt ki épi paran aprézan. Aktyèlman, sa vré, donk nou ni sé manmay-la anfas nou, nou ka wè yo dé mannyè ke lé paran yo pa ka wè yo osi. Paske kantité paran ka di mwen, ah non, pas mon fils, pas ma fille, mwen ka di, ah, ou pa la épi lékòl-la, épi lé kanmarad-la, ou pa sav sa i ka di. Ah non, non, épi ke, donk la osi, fòk lé paran osi sav ke, bon, sé manmay-la, yo ka, lè chat pa la, rat ka bay bal, kwa. Exactement, ah, ça, tout à fait. Ah oui. É donk, sa ka rivé osi ke lé paran ka vini épi an fòm d'agrésivité anlè'w, non, ou poko trapé sa? Bon, poko trapé sa, mwen, sa ka ègzisté. Ou plis dans la communication. Wi, non, mé mwen pa ka rivé, ba la, mwen pa ni pwoblèm épi sé zélèv mwen, paske mwen ka di yo dès le départ ke mwen pa kanmarad yo, dakò, mwen ka fè lékòl ba yo, mé ke mwen ka rèspèkté yo é ke yo pa ka péyé mwen pou fè konba épi yo. Paske mwen ka di yo, ékouté, mwen ka fè 1 mèt 52. Mwen ké pèd. Donk, pa chèché mwen non pli, paske stilo-a, sé mwen ki ni. Nou, ça se passe très bien. Mwen ni dé gran gaya. Mwen ka di, asiz la, ou pa ka fè mwen pè, asiz. Nou ka, é yo ka pasé, non. Wi, annou palé. Mwen pa dans l'agressivité. Dayè, sa, yo konnèt mwen. Mwen ka di yo, pas de violence dans mon cours. Pas de violence. Il y a un problème. Dépi yo lévé an lòt, mwen di, mon Dieu, qui est-ce qui parle plus fort que moi? Non, mais non, mais non, c'est pas possible. Asseyez-vous. Épi, bagay-la ka fèt bien, non. Mwen ka touché, sa ka fè 30 an. Mwen pa ni sé jan de bagay-la. Épi, yo sa fè la part des choses, en, sé manmay-la, yo sav ke ou la pou sa. Épi mwen ka di yo, ou savé, yo ka péyé mwen pou enstwi zòt. Donk, si zòt pa konprann, mwen ka ripran 15 fwa. É mwen défann yo, yonn mwentié di lòt. Donk, di yo, zòt tout la dan menm klas-la. Donk, pa ni pli wo, pli machen, ni ka konprann pli vit, pétèt. Mé zòt la dan menm bagay-la. Donk, mwen défann sé ta ka, non, pa kont sa. Non, mwen pa dakò pou sa. Mwen ka di yo sa le début, mwen pa lé yo ki ta gèl, mwen ka fè lékòl ba zannimo. Donk, pa ni ta gèl, pa ni sé bagay-tala. Rèspé, paske ni dé règ ki défini dépi le départ. Ah wi, wi, voilà, prèmié jou, mwen ka di yo sa. Mwen pa bizwen sav ki non manman yo, papa yo, sa yo ka fè. Mwen ka di yo, voilà, je me présente, c'est telle manière, telle façon. Bagay-la ka pasé bien. Épi lè mwen ka santi bagay-la ka dérapé, fò sirtou pa alé toujou à l'affrontement. Ou ka santi bagay-la ka monté, ou ka atann sé manmay-la kalmé, ou ka sòti épi yo, ou ka palé ba yo. Mé sé pa alé dans l'affrontement, machin, paske bon, sé manmay-la, yo ka grandi, yo ka santi, voilà, yo o lisé, sé ki, voilà, sé ki tranch d'aj? Lisé, mwen, lisé pwofésionèl, bon, dé ti manmay 15 jiska 21 an, donk, voilà, lé zòmòn ka palé, tousa. Mé mwen ka di yo, mwen pé ké rantré adan konfli épi yo, mwen pa péyé pou sa, épi sa pa ka mennen nou ayen, mwen ka di zòt ké pèd. Alò, arété, kalmé kò, nou ka diskité. É si ou pa ka diskité, alé an pèmanans, alé kalmé kò. Voilà. Alé pran van. Wi, tout à fait. Ou ka sonjé prèmié klas ou? Alò, prèmié klas mwen, wi, ah wi, ah, sa, wi, sa sé bagay ki maké mwen, paske le pire, prèmié klas mwen, mwen pa té pou pran jou-tala. Mwen té monté lékòl-la pou donné dé papié. Paske, bon, mwen té fini sòti an Frans, mwen trapé an travay o Robert, paske mwen toujou rété adan menm établisman mwen, en. Dakò. Dépi 30 an. Dépi 30 an. É donk, mwen té monté. An fidélité total. Ah wi, wi, non, sé an volonté, en. Sé pa ke mwen pé pa fè otrèman, mé sé an volonté. Donk, mwen rivé Robert, pòté papié ba pwovizè-a pou mwen pé koumansé le lundi. Épi i di mwen, sé le vendredi, en. Il dit, mais la classe est là, elle vous attend. Je dis, là, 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 là. Oui, oui, la classe est là, parce que l'école a commencé, vous pouvez prendre la classe. Konsa, kwa, mwen pa té janmen fè lékòl. Mwen rivé, épi a lépòk, mwen té ni 23 an, mwen twouvé dé ti manmay ki ni 21 an osi, donk, mwen té jenn. Zòt pratikman menm tranch d'aj. Ah wi, donk, voilà, prèmié jou-a, bon, sa té rèd. Mé mwen rivé enpozé kò mwen kanmenm. Mé mwen ka sonjé, wi, mwen ka sonjé jou-tala. Alò, le lundi, tout bagay té maché, mwen té òganizé, tout bagay pasé, mé mwen pé ké janmen oubliyé ke le premier jour, enpozé. Enpozé. Mé sa bien pasé kanmenm. Bien. É donk, ou toujou fè listwa. Listwa toujou enprégné, ou toujou chèché sav tou sa. Donk, ou koumansé. Pa toujou, pa toujou, paske mwen di'w mwen té lé èt pwòf d'anglé, mwen pa té enmen istwa pyès. Lè mwen té lékòl, bon, ben, mwen pa té enmen sa, anlo dat pou aprann, anlo papyé, anlo machin. Sé paske ou té twouvé lafiliè istwa ki té ka entérésé'w. Ki pa té, non, mé menm pa, menm pa, paske lè mwen rivé enmen istwa, sé an tèminal, sé pa té an pwogram sou Lézantiy, en, sé té an pwogram jénéral. Mé mwen twouvé bagay-la té bèl paske sé té an pwogram istwa kontanporèn ki té ka palé nou di lagè fwad, nou té ka èspliké nou sé bagay-la ke nou té ka viv la. É mwen twouvé sa byen paske mwen té ka konprann li. Sétadi ke lè mwen té ka kouté madanm-lan, pwofésè-a, madanm Pompier Eliane, chak fwa mwen ka di mèsi, ében, i té ka palé ba mwen, épi mwen té ka rivé konprann sa yo té ka di latélé. Sé sa. É sa, mwen twouvé sa fòmidab, paske yo té ba mwen bagèt majik pou mwen pé konprann tou sa i té ka èspliké mwen, lè mwen té ka gadé jounal-la, mwen té ka konprann li, mwen di, a, mé sa, sa bèl, sa. Sa bèl di konprann lèmonn. Épi mwen di, mwen ké fè istwa. É mwen koumansé sur le campus de Schœlcher, mwen fè 2 zan. É tout bagay pasé byen, bagay-la té rèd kanmenm, paske, bon, té ni, mwen ka wè sé ti manmay mwen, nivo-a té byen rèd. Wi, té rèd. É mwen ka wè sé ti élèv mwen, mwen ka ba yo dé fèy, yo ka kriyé, madame, on n'a pas fini d'écrire tout ça de choses. Mwen ka di yo, lè mwen té étidyé istwa, ou té ka aprann dé kayé 96 paj antyé. En, sé pa té dé fèy. Épi aprézan, yo ni an fasilité alé sou entènèt ou dé bagay kon sa. Voilà, donk apré 2 zanné o kanpis-la, mwen té lé vwè an dòt bagay. Mwen té lé pati, mwen té lé wè an dòt inivèsité. Épi mwen pati la Sorbonne. Donk mwen enskri kò mwen, yo aksèpté mwen la Sorbonne. É mwen rivé la Sorbonne a Paris. Donk sé té vréman an dépéyizman total, en. Prèmyé fwa mwen té ka kité lé paran mwen é tou, poutan mwen té za ni 20 an, en. Sé sa, wè. É sa té rèd, en, paske lè mwen rivé an chanm inivèsitè mwen, mwen té dan Paris, à la rue Mouffetard. Sé pa menm chalè-a. Mwen dépozé valiz mwen, épi mwen pléré kon ti manmay, kwa. Mwen di, sa mwen ka fè la? Wè. Sa mwen ka fè la? Mwen ka ritounen kay mwen, kwa. Épi bon, apré, an lòt bagay ki choké mwen osi, lè mwen té ka alé lékòl lè maten, koté livè 8 è, té ka fè nwè. Mwen di, Bondyé, sa mwen ka fè? Mé il n'empêche que la Sorbonne, mwen wè dé pwofésè ki té, mwen té ka travay sou dé liv, mwen wè dé pwofésè, kan mwen té ni an dènyé liv, té ka fè kou ba nou. Sé sa, wè. Épi la Sorbonne, ou ka rivé, ou ka wè anfi-a, ni dé tablo dè mèt, bagay-la té bèl toubònman, ni velou wouj, é tou sa, donk té bèl, té bèl. Mwen, alò, kontrèman a la Martinique, a la Sorbonne, mwen pa fè kanmarad épi pèsonn, paske chacun pour soi. Mwen pa ké janmen oubliyé ke nou té fè an travay dè gwoup, épi an antwopoloji, donk nou travay pandan twa, kat fwa la BU. Épi lè nou pasé, nou prézanté bagay nou an, 2 jou apré, mwen ka wè sé kanmarad-la, sé alé-a, ka di yo bonjou. Yo pa menm kapté'w. Yo pa menm kapté mwen. É zòt travay ansanm. É nou travay ansanm. Sé té kon sa, kwa. Sé vré ke sur Paris, sé manmay-la kanmenm asé, chacun pour soi, wè, très particulier. Voilà, donk, mwen pa fè kanmarad non pli, lè mwen té la, mwen pa té vini pou sa non pli. Épi apré, mwen fè 2 zan, épi mwen ritounen Matinik. É lè mwen ritounen Matinik, mwen travay, épi mwen, an menm tan, mwen kontinié lé rechèch, mwen enskri kò mwen anlè Campus, épi mwen soutien an doktora. Sa pa té, voilà, épi ou kontinié, donk, asou la rechèch, mé ou mété kò'w plis asou listwa dè kwa egzaktéman? Ében, mwen, jiska prézan, mwen sé sèl manmay ki ka fè istwa militè, paske, bon, sé an périòd ke anlo istoryen pa fèt, en, pa abòdé. Épi paske sé an aza, mwen té ka chèché an sijé ki té inédi, paske lè ou ka fè dé rechèch, fòk pa ou fè menm bagay-la ki tout moun, sa pa ni sans. É donk, mwen té ka li anpil, anpil ansiklopédi, épi mwen, adan ansiklopédi, mwen wè ke la Martinique, pandan la guerre du Mexique, té jwé an gran wòl. Mwen pa té janmen tann palé di zafè sa Matinik ay fè gran wòl di Mexique. Mwen wè ni Matinitjé ki pati Mexique, mwen di, kouman sa yo alé fè la, tou sa. Épi mwen di, tjen, mwen ké alé pou apwofondi plis. Épi sé sa mwen fè, donk, kòm mémwa dè rechèch pou la maîtrise. Donk, mwen soutien sa laba. Alò, érèzman pou mwen, mwen té Paris, é mwen té tou pré les archives militaires à Vincennes. Mwen pasé tout tan mwen la. Ah wi, épi mwen té kontan paske pèsonn pa té ko travay asou périòd-tala. É donk, sé pou sa, dayè, sé prèmié liv mwen, sé té sa. Prèmié liv-la mwen fè, sé té sur la guerre du Mexique, piske anlo manmay Matinik, lè mwen té ka palé yo di sa, yo ka di mwen, ah bon? Donk, mwen aprann yo dé bagay, é sa pèmèt mwen entérésé kò mwen a istwa militè, paske mwen wè ke anlo moun pa konnèt istwa militè. Istwa militè. Alò, ès ou fè osi an rechèch sou sa, poutji lé Matinitjé pa té ka entérésé kò yo a listwa militè? Non, alò, poutji, paske, bon, listwa militè, donk, déja, non. Lé Matinitjé té ka entérésé kò yo a bokou listwa de lesklavaj. Bokou d'istorien, yo fè périod-tala, jiska prézan dayè, paske lè mwen té sou le campus osi, paske mwen anségné sou le campus an tan ke chajé de kou, mwen té ka entèwojé sé manmay-la, di yo, bon, ni dé sijé ki menm entérésan, inédi é tou, é anlo moun simen, sé an chwa, en, préféré listwa, wè, istwa lesklavaj, et cetera. Bon, sa sé an chwa. É poutji yo pa enmen listwa militè, paske listwa militè, sé lié a la Frans. A la Frans, wè. En, donk, ni kanmenm, nou ni di mal, en. É man wè, en, nou ni di mal, épi bagay-tala, nou ni di mal aksepté ke dé Matinitjé fè ladjè, ay défann Lafrans, alò ke Lafrans mété yo an esklavaj. Nou ni di mal, mé nou ni di mal paske nou ka gadé listwa-la épi zié nou aktièl, alò ke a lépok, sé pa té menm pwoblématik-la. É sé sa sé moun-lan pa lé konprann, en, man ka goumen épi sa. Sé enpòtan, jisteman, sé enpòtan di riplasé chak sitiasion a périod li. Tout bagay, an fraz man ka di souvan, tout mwen, tout est contexte. Tout est contexte. Mais dans la vie de tous les jours, tout est contexte. Ni dé bagay, ou ka tonbé amouré jòdi-a ba an moun, alò ke ni 10 an, ou pa té ké menm gadé moun-lan, paske tout est contexte. Ou ankò 10 an apré, ou pa lé wè'y piès. Exactement. Donk, tout est contexte. Tout sa nou ka fè, sé an kontèks ki la. Dakò ? É sa, sé enpòtan ke nou métrizé sa é ke nou asimilé'y, pou nou pa ni a kritiké bètman dé bagay. É paske sé sa ka fèt, nou ka wè pasé de si, de la, dé réfleksion moun. Ou ka di, sé moun-tala, épi pa ni, nou ka mantjé bienvéyans. Nou adan lakritik two fasil, nou pa éséyé konprann poutji lòt-la fè dé bagay, alò ke fòséman, ni an rézon. Ni an rézon ka èspliké. Man ka di sé manmay-la sa, man ka di yo, nou tout diféran, nou tout diféran fas a dé pwoblèm. Dakò ? Ni dé moun, lè yo ni an gwo pwèlen, ben, yo pa ka rivé sòti di la, épi ni dòt, lèlandèmen maten, ja fini épi sa. Donk, fòk nou aprann ke lòt-la an fas nou, sé pa nou, dakò ? É ke nou ni dé sansibilité ki lié a istwa nou, kwa. Sé sa. Istwa nou, antouraj nou osi. Donk sa osi, fòk nou, lè nou ké konprann sa, nou ké aprann pli fasilman aksepté lòt. Alò, èske ou, an tan ke pwofésè istwa, sé osi baz-tala ke ou ka ba sé élèv-la ? Ah wi, mé yo pa ni le chwa. Donk, sa vé di ke nou ni an chans de... Ah, nou pa ni le chwa. Man ka di yo sa, man ka di la bienveillance, la bienveillance. Man di yo sa, man di, man pa lé pèsonn harcelé, man di, non, non, pa ni harcelé moun-lan, moun-lan pa ich ou, pa ni a fè sé bagay-tala, non. Non, mé pou konprann, jisteman, pou konprann listwa, pou konprann paj listwa nou, piske toutalè ou té ka palé de, ni adan ki toujou bazé kò yo asou la périod esclavagis, mé wi, ni an périod esclavagis, ni an périod avan osi, épi ni an périod okèl nou adan. Èske sé jenn manmay-tala, sé osi baz-tala ke ou ka ba yo, pou yo pé sa bien konprann ? Ah non, man ka èspliké yo tou sa. Man ka èspliké yo listwa-la dépi larivé, donk, dé Amérendiens, pou èspliké osi lé konfwontasion ki ni, en, ant sé, ah wi, wi. Alò, kon man ka di sé zélèv mwen an, tanpi pou yo, yo tonbé anlè mwen, donk man ka fè sa ki fo. É chak fwa man palé di an sijé sur la France, sur le monde, man ka fè an paralèl avèk la Martinique, paske man pa trapé sa. É si bien ke lè man fè mon travay sur la Première Guerre mondiale, ében, yo pa janmen di mwen ke té ni Matinitjé ki té pati la Première Guerre. Lè pwofésè-a travay épi sa, épi mwen o lisé, mwen konprann sé dé bagay ki konsèné moun an Frans, kwa. Yo pa janmen di mwen ke yo té sòti isi-a. Paske an plis, mwen pa té ni fanmi mwen ki té fè ladjè, donk mwen pa té dans le fait de sé bagay-tala. Donk sa, wi. Donk mwen ka ba yo tout sa ki fo kòm enfòmasion. Osi bien sur le monde, fo s'ouvrir au monde, mwen ka di yo sa. Mé fòk ou konnèt sa ki ni kay ou dabò. Sa sé trè enpòtan paske sé sa, ou ka viv adan an péyi, épi ni an bagay mwen ka di yo, sé manmay-la, lè tèt ou plen, pa ni plas pou mété bétiz adan, épi yo pa ka manipilé'w, paske sé sa ki ka fèt malérèzman, ni anlo moun, sé pa péjoratif, piske bon, i fo, mé ni anlo moun yo pa konnèt, épi ta ka désann, épi sa bien palé, i ka di'w bagay-la, ou ka rantré adan, ou pa ka chèché, bien palé ba'w. Ou pa ka chèché sav si éfèktivman sa i di, éfèktivman, sa ka réponn a an pwoblématik ke ou ka viv é ke ou anvi, ou bizwen dé répons. Sé sa. É sa, sé domaj. Lè mwen ka di yo, lè ou konnèt dé bagay, yo pa ka fè nenpòt kwa. Épi ou pé réponn. Vwala, sa sé enpòtan. Ou pé fè pwòp analiz ou. Alò, lagè, donk, ou koumansé pa lagè Mexique. La guerre du Mexique. Anmizi anmizi, apré ou rivé 14-18, ou fè 39-40, ou fè la guerre d'Algérie, l'Indochine, tout sa. La guerre d'Indochine aussi. Le Golfe, pas le Golfe, le Tchad, tout sé koté-tala, ou poko rivé ? Poko, mwen poko rivé, paske sa vien dò, non, mwen oblijé. Paske mwen ka frékanté anlo ansien konbatan, en, donk, dayè, mwen ka salié yo, paske vréman, sé yo ki pousé mwen, sé yo ki ka bousté mwen, ki ka soutienn mwen osi adan tout sa mwen ka fè. Donk, mèsi pou sa. É mwen dékouvè an monn ke mwen pa té konnèt. Mwen dékouvè dé moun ki blésé, blésé pou anlo bagay, paske imaj-la ke sé lapopilasion ni di yo, sé an imaj ki défòmé, akòz di mékonésans dayè. Sé sa. Donk, ni travay-la pou nou fè. É yo di mwen ke, bon, ben, aktièlman, la ka ritounen, yo ka santi ke ni an moun ki ka konprann yo. Voilà, é mwen ka éséyé défann yo dépi mwen pé, kwa. É sa, sé enpòtan, paske sé dé moun ki riské lavi yo, a ki défwa yo pa mandé yo avi yo, dakò? É yo ka ritounen, épi sèten ka di mwen ke yo viv sa mal, kwa. É konba mwen, sé sirtou, alò, mwen ka gadé ti foto-a la. Sa sé douvan, la, sa ka sanm nou sé Riviè-Pilot la. Riviè-Pilot. Ah wi, an bèl moniman, bèl, bèl, bèl moniman, paske sa sé an konba. Nou ké rivini osi asou lé moniman, en, épi lé non osi. Wi, sé sa, sé an konba mwen ka fè, paske sa pa nòmal ke dé moun mò é pati, yo mò, épi non yo pa menm gravé piès koté. Sa ka fè mwen lapenn. La, sé an mank de rejis osi, ou an mank d'infòmasion? Non, sé an mank de an moun ki pa té ka pran bagay-la par les cornes, tout simplement, hein. Parce que les écrits existent. Oui, les écrits existent. Il faut consacrer du temps à ça. Épi pwopozé, paske, bon, jiska prézan, chak fwa mwen pwopozé an minisipalité rajouté sé non, yo pa janmen di mwen non, paske déja sé an obligasion, sé sir, wi. Mé yo pa janmen fè manniè pou di mwen non, on ne peut pas, des choses comme ça. Donk sa sé enpòtan. Tout komin aprézan ni an moniman, non? Aktièlman, tout komin ni moniman. Paske té ni anlo té ka mantjé, kon Riviè-Pilot, pa egzanp, ki pa ni. Alò, jisteman, mwen ka pwofité pou rektifié bagay-la. Té ni yonn an simitiè-a. Dakò. Mé sof ke yo té bizwen plas mété an kolonbaryòm pou mété sé fé-a aktièlman. Sé sa. Donk, yo té kasé. Mé n'empêche que, bon, mè-a rifè'y, hein, donk y a pas de souci. Mé té ni, dènié komin ki mété moniman, sé té, on peut dire Saint-Pierre, hein, Saint-Pierre pa té ni. Donk, yo mété yonn, lè mwen koumansé rechèch-la, Sainte-Luce pa té ni, donk nou mété yonn osi. Donk, mwen ka pasé, mwen vijilant asou sa. É sé vréman sa ka fèt bien. Sé pa ni pwoblèm. Bon, nou ké gadé lé moniman, nou ké rantré an pwofondè asou lé moniman, paske nou sav osi an périòd sé tan pasé-a, té ni osi dé moun ki pétèt pa konprann, épi dé sakaj. An travay enpòtan ki ka wè sakajé, nou ké osi gadé wè ki léta lèspri ou ni a chak fwa lè ou ka tann an bagay kon sa. Nou ka wè sa dèmen? Pa ni pwoblèm. É pou i pé sa ni bon fòs pou réponn ou dèmen, nou ka ba'y an ti dité bazilik. Ah, bien. Bien. É nou ka rajouté an ti fèy kannèl ladan. Bien, voilà. Sa ka chofé sa. Nou ka pran lang pou dèmen si Bondié lé. A dèmen.